Turi mu moko menshi, turi mu madini menshi, turi ndetse no mu migambwe myinshi. Bivuze kuko jewe ndatoye umugambwe CNL. Uwurongoye inama nkenguzamateka Emmanuel Sinzohagera aherekejwe n'abashingamateka n'abakenguzamateka batowe mu ntara ya Bujumbura n'izindi mvukira z'iyo ntara, yagendeye abanyagihugu bo muri komine Mukike, intara ya Bujumbura, kuri uyu wa gatatu Nyakanga umwaka w'2020. Icyatumye nza muri no komine bwa mbere ni uko numvise amakuru y'ibikorwa by'iterambere. Si byo bikorwa mwariko muravuga, ibikorwa by'iterambere ko mwafashe nkama ibikorwa by'iterambere mu kuja hamwe mu makoperative, amakuru y'uko mwaronse umwimbu ushimishije narayaronse. Ndavuga nti ikomine ya mbere notegereza kugendera kuva banteye iteka yoba komine Mukike, kugira ngo ngende nsubire kandi ndabatere intege, ndabatere intege mu bikorwa by'iterambere, kugira ngo iri hangiro ry'icubahiro umukuru w'igihugu cyacu cy'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye yatanze, umunwa wose uronke ico urya kandi umufuko uronke ifaranga, ndabishimangire muri komine Mukike. Ibyabaye ndabyite ko ari no kudukura mu itiro, kuko amatora yararangiye, abantu turiko twigina intsinzi, tunezerwa ko ikintu cagenze neza, hanyuma bamwe bamwe turasinzira. Kandi iyo umuntu asinziriye, ijambo ry'Imana riravuga ngo mw'ijoro haca haza abansi bakabiba imbuto zitari nziza kubera ko twanezerewe. Ku vyerekeye umutekano, musitanteri wa komine Mukike Frederic Manirakiza yamenyesheje aho abagizi ba nabi baciye muri iyo komine, yongera amenyesha ivyo bagiye bononye. Hari itariki 23 z'ukwezi k'umunani, aho twumva yuko mu babanyi bacu aho muri komine ya Bugarama hariho abagizi ba nabi, abononyi bahashitse mu guhungabanya umutekano. Tumaze kubimenya rero, komine yacu ya Mukike ntitwareze amaboko, twarahagurutse turakurikirana abagizi ba nabi, amarira yabo, abenegihugu bahagurukira rimwe kugira ngo barwanye izo njavyi, abagizi ba nabi. Ariko rero naho twameze magabo, novuga nti baraduciye mu ryahumye, baraca ngahaye ku munsi ibiri za tariki 26 niho bashobora kwinjira ngaha muri komine yacu ya Mukike. Baratwinjiranye muri ijambo rimwe, sinoma baduteye, kubera iyo dutera twari gushobora kubivuna nta ngo baturusha kimwe gusa, baduciye mu ryahumye. Uwo munsi bashoboye kudutwara umuntu umwe, baramunyuruza, gushika iyi saha ntituramenya irengero ryiwe, turamutora. Turacasubira muri zone Bikanka, ku mutumba wa Ndayi, nahone hari umunsi wa gatanu w'indwi iheze, bahura n'abantu bariko baritahukira biviriye mu mirimo itandukanye, izo njavyi nyene zirabafata, zirabacumita, bane bashobora gukomereka. Muri abo bane bakomeretse, mu nyuma hariho abaguye yitaba Imana, abandi batatu baracari kwa muganga, kandi amagara yabo atera amera neza. Nibaza yuko bamwe bo bari mu nzira bashobora gutahuka muhira bakize. Bigiye imbere ko umunsi wa gatanu nyene barahuye n'abana b'imisore babiri. Bavukana, umwe baca baramwica, hanyuma uwundi baramunyuza, nawe ntituraronka, ntituramenya irengero ryiwe. Guhera uwo munsi rero gushika uyu munsi turi hejuru, ikomine yacu iratekanye kubera abenegihugu baciye bahaguruka baramera amagabo, bashigikiwe n'abajejwe umutekano, abapolisi, abasirikare. Emmanuel Sinzohagera arongoye inama nkenguzamateka y'u Burundi yabatumiriye gukomeza inyabune no gutanga amakuru ku gihe ku bajejwe intwaro n'umutekano. Abo biyerereza, abo bagizi ba nabi, ahubwo nk'uko banyarwanda abashingamateka babateye akamo, dukomeze cyane inyabune, les comités mixtes de sécurité zikomeze, kuko abo n'abaje kutubuza ko dushika ku iterambere rirama. Abo nta kindi barota atari ukuja kuduca inkokora, batubuze kwishikira ku iterambere rirama. Rero banyakubahwa bene igihugu muri ngaha, mu budasa bwacu tuje dushigikire aba bajejwe umutekano, kuko ntibokwira hose. Dukomeze amakomite mixte de sécurité, hama dutange amakuru. Amakuru niyo duhamagarirwa gutanga. Dutange inkuru ku bajejwe intwaro, nabo bazitange ku bajejwe umutekano, hanyuma abajejwe umutekano nabo baze bakora akazi kabo. Mugabo ntituhave twibaza yuko banyakubahwa bajejwe umutekano bazokwira mu masoko, mu mitumba hose. Oya, umutekano ni igikorwa cy'umwenegihugu wese. Umutekano bidusaba ko umwe wese akigira igikorwa ciwe, tugahaguruka, hanyuma tugatanga amakuru hakiri kare. Kandi amakuru iyo nizo turatanga amakuru, ntari namwe numva kare usanga umuntu aguhaye inkuru, hanyuma ukabura n'ibyo avuze ibyo ari byo. Dutanga amakuru yo kugira ngo bigende neza. Kanatsinda iterambere turiko turavuga, ibikorwa by'iterambere turiko ndavuga mumaze no gukora, maze gushikako, ntivyobandanya ata mahoro n'umutekano bihari. Bamwe mu bashingamateka batowe muri iyo ntara ya Bujumbura nabo nyene batanze impanuro zitandukanye. Zeno Ndaruvukanye ni umushingamateka yatowe mu ntara ya Bujumbura mu mugambwe CNDD-FDD. Twaravyumvise, turanabikurikirana. Nibaza ko mbere ari navyo biba vyatumye nyir'iteka afata aka kanya kugira ngo agendere iyi ntara yacu, na cane cane ikomine ya Mukike. Hari akaciyemwo nk'uko musitanteri yabivuze. Yavuze ko komine Mukike yatewe, yavuze ko komine Mukike yinjiranwe n'abagizi ba nabi, kandi twumvise ko barihaye ibara, barihaye inkumbi, kuko tuzi ko abantu babiri basize ubuzima, batatu bagakomereka, n'abandi babiri banyurujwe mutazi irengero ryabo. Ibyo rero si ibintu byiza bituganisha mu iterambere. Twarabonye igihe intambara yamaze ku 93 kugera 2003, kuko niho nuba ko intambara yatangwa guhagarara. Turazi ibyononekaye kubera intambara, turazi ingene iterambere ryasubiye inyuma mu ntara yacu kubera intambara, turazi ingene imiryango yatatanye kubera intambara, turazi mbere ko n'abenegihugu basubiranyemo kubera intambara. Duhereye 2005 kugera uno munsi twari mu mahoro n'umutekano. Sinuba ngo twari mu gahengwe, twari mu mahoro n'umutekano. Mwumva yuko hari abantu bakirota kudusubiza mu ihumbi. Abo rero ni kubaha ikibanza bakwiye, ni kubavugutira umuti bakwiye, kuko ndibaza ko twese ngaha turi ngaha atawipfuza ko twosubira kurara mu nyonga, twosubira mu masite, twosubira. Guhabwa indya dutega amashi PAM iza kutugaburira, kuko uno munsi umunyabujumbura abo mu Kike cyangwa mu yandi makomune ararima akimbura, agafungura ivyo yarimye, isagutse ko agashira ku isoko kugira ngo yikenure. Murumva yuko umutekano wahungabana nk'uko bavyifuza, ivyo ntibizosubira. Dusubira hahandi murindira ngo PAM ihaviza ituzanire ibigori birura, tuzane bwa burangiye n'ibindi murabizi kundusha. Murumva ivyo tugomba kuja, kandi ico nobabwira coco, abo bantu ni ugutoba. Mbe mwumvise bari bangahe? Kuko iyo bari benshi bari kuba bemeye bagahangana n'inzego zijejwe umutekano, mugabo nta vyabaye. Vyerekana ko n'abantu ngira ngo bafise umugambi wo kuburizamwo iyi ntambwe tugezeko, aho n'abari bahunze igihugu bakaja hanze yaco bariko bagaruka mu gihugu, bakabona ko umengo babahomvye. Ababakoresha bakavuga bati: "Gende mukore ibi," kugira bumve ko ari umutekano muke, bahagarike ko gutahuka. Ariko ico mbona coco, baribesha, kuko numvise ko abanyamukike ndetse mu ntara yose abenegihugu twahagurutse kugira ngo tugirene ducungere umutekano, kuko tuzi neza yuko umutekano ari karahara mu ruganda ntibacure. Imvugo ni imwe kwa Jean Berkimas Mbanye, umushingamateka wo mu ntara ya Bujumbura yatowe mu mugambwe CNL. Turi mu moko menshi, turi mu madini menshi, turi ndetse no mu migambwe myinshi. Bivuze kuko jewe ndatoye umugambwe CNL, ariko dufise ibere rimwe twonse, ariryo ntara yacu. Iryo bere rero, nubwo bukunda butoyi bugira gutya, mugavuga ati ibere turaribungabunga. Iryo bere rero ryo ryatuzanye ngaha, ryo ryatumye twicara hamwe, ryo ryatumye usanga two turaganira, kuko iryo bere uwo rikomakoma twese turatubura aho twonka, kandi twese tugira ibibazo. Kandi iryo bere ryose ko bakuru bacu rizonka ko twebwe, ryonka ko twebwe n'abana bacu n'abuzukuru bacu. Twarumvise abaje konona akarere kacu, turakazi ko kagiye kaba mu bibazo byinshi. Abarushe barahunga, baragwara za ngwara zose, n'abavyeyi bacu n'abavukanyi bacu n'abishwa bacu ni bariya. Mbega ninde atovugira uwiwe agize ikibazo? Izindi ntara nazo nyene zirafise ivyo badahurizako, ariko ku kintu kijanye n'ibere ryabo ku ntara yabo co barakibungabunga. Ico usanga ku bikorwa vy'iterambere bose babiriko, bariko bubaka ishure canke centre de santé canke ari barabara, ntabwo ricamwo ubwoko canke mugango canke. Bisigura yuko uko biba biri kose, iryo bere ryacu, ntara yacu, tutegerezwa kuyiserukako, tuteza kuyibungabunga, tukayivomera, tukayikuza kubw'ineza yacu n'uruvyaro rwacu.